Let's go to 2 Timothy chapter 2. Okay? 2 Timothy chapter 2. Naistoryak mo to kasano ti commitment tayo, dito kakabsat nga agserbigan mang amaze na mo ta na. Siyempre, kung nagkat di ayami, third class municipality kami ko na. This Bagara is third class municipality. We are attempting to build a building that's 40 million when it's done. And it's from our people ko na. So we don't have millionaires in our church, but we have generous people. So nga, handa mo't makauni Nag-asam de tayo. 2 Timothy chapter 2. Verses 1 hanggang verse number 4. Okay? 2 Timothy chapter 2 verses 1 to 4. Let us all read, begin. Thou therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things that thou hast who shall be able to teach others also. As a good soldier of Jesus Christ, no man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. Let us pray. Father, thank you for the privilege na nakapan-apo Diyos sa UAE. And I know that BMA wanted me to go there to observe how they do ministry, and I could be able to learn some lessons that could be applied, Panginoon, dito po sa aming ministry. Thank you, Lord, for the privilege of ministering. And thank you, Lord, for your people here, always backing up their pastor in prayer. Apo, bless us tonight as we have your word. Give me wisdom and power. Siga kumapo dek trabaho ti puso sa tunggal may sa kada kaming anak mo, Apo. In Christ's name we pray. Amen. You may be seated. Agyaman ang kakabsat, iti commitment tayo nga imay nakigimong, numampay awanak, kat kanahin ko damdamagan. Kat kaslamay mayat sa kapay no awanak, aduti giving yo. Kakabsat. Kat idi na minsan nga Sunday, kat mano di giving 103,000. Last Sunday, mano di giving 100. Ano di jay? 152,000. Kat ni, may mayat sa nga mang tad, di kakabsat no awanak kong kunan. Yeah, kat thank you so much. Amoyo kat adadikit itatao nga no ang pastor kat papaanawa. Praise God, kaput in my absence, kat you had a good attendance. Uray Fiesta, you had a good attendance. I think during that Sunday nga agapurat parada, kat mano attendance so 203. Kakabsat. Alagat hangat ay dakas ka panangipangas ng ipangpangas ko mo ti Jaya. Ako nakat preacher, tignan mo ko na. Kasi kung iyan announce ko, amoyo kakabsat, by the grace of God, man-mano ti churches dito nga probinsya. Kan urayan nga probinsya, gagastat giving na ti every week. Iso nga ibagbag ijay, our giving last Sunday, I was absent. But we had 103,000. Probinsya yan sa atin, kunak. Kabalbala nga da magkakabsat. One. So, ina-announce ko, nga dati dagas nga, siyempre, may panakil tayo ti parabor ti Apo. May panakil tayo ti parabor ti Apo kadakwada kakabsat. Oo. We're averaging about 80 to 90,000 in our tithes and offering every Sunday kung nakadakwada. Yeah. Siyempre, makita da nga, handa nga dati basi-basi dun dati pastor. Nga, agpiprits kadakwada. Amen? Makita damat nga, kung nakaroon kadakwada, kasi amoy di mapanak ijay, kung na di pa pastor nga taga-MBB ko na da, pag pumunta ka doon, huwag kang magdala ng sapatos mo, bibigyan ka nila doon. Kung kunada kanyak kami, di panunod kumot ng kakabsat, kalati make excited, ako na nga, ay, ikandaktod, kasi kung kunat. Ngam, idi mapanak kakabsat, ti apo ti ng first, di intention ko, iso nga, di kaya naglasata mi kin basis, kat dakil nga ng pahambol kanyak, DJ Rigat kakabsat nga, kat permi akararagat, daki dyan, mariknat di Rigat na to, no madamak at pipris kat amuklat ang aglalalay man isunan Kat, iti mapanak ijay, kunak, Lord, you cleanse my intent and motive. I don't go to get or to gain. I go there to be a blessing. So iba kadakwada nga,
handa ko na nga gaputik ikandak ti kakas tagat kaslahan ko kaya agatangan ko. Kayak mo tagatangan di kita. Our people are generous to me ko na nga. At thank you gayam ka sa di pabalon yung kanyak nga cash. The men of the church took the initiative. Ngayon di mapanag kat pinabalo ng dakti cash kakabsat. Thank you so much for that. So, kwak mo kadakwada, you know this, I can buy this. Di yung kaya nga gatangan, di ko nakmudala. Hagat ek palang gwada kakabsat. Mawatan nyo, di kahit kusawan. Tapto handa tagtagibasit nga dito, yung pastor, ikami ka sana. Our church can buy that for me, kuna. Pero thank you. Thank you for giving me these gifts. But I can tell you, our people can buy this for me. Oh, they gave me a cash gift. May dala akong pera. I can buy this. Pero thank you for giving me these gifts. Kung nakalakwal. Tapos no ma-realize da nga, you know, haanak na mapan ijay nga kala dete, agpalama. Uno dete, kasla, mapan nga dete, ikaikandag kat kala dete, kasla, isudalat baka itid kanyak, ha? No, I had to tell them, you know, our people can buy this for me, our people can shoulder my expenses in coming here. But thank you so much for giving me these blessings. To God be the glory for that. So nga, thank you kakabsat. Iti yung kas. Bago nga malipatak. Thank you agkada kayo. Awan time tayo nga nag-thank you. Hindi na ta. Monday night into yung kanya kat prayer meeting timeng ka mapanak hindi kakabsat. So we had no time to talk. Kat, again, thank you for that. So, to God be the glory. Okay? Amen? So, hangkay nga mabaing ako sa deti church tayo kat may isa mo kapintasan na church dito. By the grace of God. To God be the glory. It's all by the grace of God. Anyway. What I want to share with you tonight is the anatomy of the Christian life. Sino kada kayo kakabsat? Iti naka-encounter det ang subject ti panagbasa na ti anatomy. Tawag naman ti ima na anatomy. Oh, syempre ni Lester taking up medicine. So, malagip yung pelang det anatomy. No anatomy ko na kakabsat, iso deta DJ kasla digitay mangibaga ti pakabuklan deti bagi tayo deti human body. Am I right, Lester? At data ti subject ti muscular, di ba? Skeletal, cellular, di ba? Hanga telepono di ja cellular, cells of the body, tissue, di ba? Napkin, ada amin deta kakabsat nga pakabuklan deti bagi tayo. The anatomy of the Christian life. So, kahit nangasawan, no kasanong agpang-function deti bagi tayo, maadal mo, gapu ka digidjay kakabsat nga makungkuna nga anatomical explanations or medical explanation. You will be amazed no kasanong ka ati dugayam deti vein tayo no mapagdudugtong. Kunada kat makadanon sa bulang kunada iday. Deti vein tayo lang, deti urat, digiti urat tayo. Kakabsat, no mapagdudugtong, kat nakatid dugayam kakabsat ti madanon na. Deti muscular no kasanong agpangsyon. At awan muscle, deti bagimang ka talaga makatakder. You know? So, the anatomy. Kat tatayo nga kas Kristiyano, kasano kakabsat nga agfunction tayo. Deti pamati tayo. Kasano deti biyak tayo nga kas Kristiyano. Aya, kasano deti panagbibiyag tayo. Deti pa nagserbi tayo, amin kakawsat, nga aramidan tayo nga kas Kristiyano, kadeti 4 verses nga binasa tayo, kat mabalin nga makita tayo dito kakawsat, iti idea, ti anatomy of the Christian life. Iso nga, there are 4 or 5 things that we can find here. So, di ti kahit kung iburay kadaga itang Arabi, the anatomy of the Christian life. So, as a Christian, how do you function as a Christian? Kasanod pa nagbiyak nga talaga. First of all, dito verse number 1. The Bible says, Thou therefore, my son, kunana, be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Now, kas may isa nga Kristiyano, kasapulan tayo titibker. Just like in the human body, we need muscular strength. So that we can walk, tapno makagunay, di kitira, may tayo. Dure, dito yung matamkat, adamasal na isong agunay, deta. Dito yung iwat, mano nga muscle, dito yung kakabsat, kunada nga rutkat. Dito lang rupa tayo can produce several facial expressions due to the muscular arrangement of our face. Diba? Dito yung panagnatayo, masapul ti muscle. Everything. The heart is actually a muscle. It's a muscle that is pumping. It's an organ, but it's a muscle that pumps. Diba? So, kahit nakasawang kakabsat, for the body to function, it needs the strength of the muscle. And as God's people, titibker tayo kakabsat, awan sa bali, no hanga jay parabor ti Apo. So I want you to know that your Christian life, first of all, the first point here is the resource of the Christian life. The resource of the Christian life. Pag sinabi nating resource, dahil di kakabsat, ti paggapuan, dahil di supply, nga kasapulan tayo, kadigiti kayat ti Apo nga aramidan tayo di panagbiag tayo. Well, dito yung papang ko ijay kakabsat, kat dito yung parabor ti Apo ti nagbalin nga resource ko. Iti mapana kakabsat, kat irananat agurigor ni Kiyon. Aman, that was Monday night. Kat iranana kakabsat agurigor ni Kiyon, idi mapanak. Iso nga, permi nga kararag ko kakabsat, dita airport, dita lawag, daglogan nag aeroplano. Siyempre, adda po, biyami dito ubing, nga po di pa naka-hospital na, di ba? Dahil di pneumonia. Kat, pneumonia, mapanak. Kakabsat. Sa bali mga pneumonia, ito yan, pneumonia. Pneumonia ta pumanawak. Kat, iso nga, idi pumanawakon, kat, kunak Lord, kaspan ng tud mo kanyak ti parabor nga mapan agminister, ikam ti parabor dito yung pamilyak Apo. Ikam ti parabor ni Kay. Nga mangkita ka digiti ubing mi nang runa kinikiyon. Kat habang agdak ijay kakabsat, everyday deta nga kararag ko ti Apo, Lord, tamalagip ko lang tamo jirigat ng agaywan. Taluda ka. No maturog ni Kiyon ti alas 4 parbangon, maturog mo, agreeing ti alas 6 na padiguson na digiti ubing, i-ready na tapapanda pa nagbasa. Kas jay kakabsat. So nga ko na, Lord, as you give me grace to minister, give my family grace. Iso nga tinagbalin nga resource ko, kan supply ko kakabsat, strength, nga nagunudan by the grace of God, digitay balay game, di pa nagkaskasaba ijay, kat awan sa bali no hanga jay grace ka itad ti Apo kanya. Kat kastamot ka datayo kakabsat, awan imposible. Numampay kasla imposible ti agdaman. Awan itinarigat, ngahan nga maaaramida, numampay, kasla narigat kakabsat ti agdaman. Gaputa ti parabor ti Apo kakabsat, baka umanay. Saan lang nga makaumanay, isot makaitad ti talaga nga balaygi. You know? Kat iti Friday, namin lima ka nag-preach kakabsat. Iti Friday. Kat trang-trang kaso akpela deta, agpapayong bagat ka madama. Mamin ano kag take di Panadol every 4 hours ka. Ijay kakabsat ti doktor da dyan, nalaling kan ti doktor tayo di Pilipinas ngam ijay. Ijay no mapangga ka pa-check up, ibagam ta sakit mo, i-search na ta Google kakabsat. Nakapuot ka pa ti doktor? What's your problem? Kunam ka, I have a back pain, kunam. You wait, i-search na back pain. Search na ta Google kakabsat. Kas jay ti doktor ijay. Di ba? Nalaing da, di ba? Hira. Kat kaduan nga i-reset at doktor Panadol. Kala biogesic kumano agsakit ka ti back pain, gurgurigor, Panadol. Kasjay. So, take ti Panadol, nung kunak, Apo, it's all by your grace. Numapanak man na nag-preach, may karkararag ko ti Apo, Lord, give me grace. Amo yung timay sa ngamin nga danag ko kakabsat. Napintas di message, ngam bakahan nga mai-relate ka dakwada. Una, siyempre, di kakabsat. Tama ba? Siyempre, anong serbi magsasaw dyan o di dakot mauawatan. Iso nga, ti prayer ko ti Apo, napipintas di dyan redik nga lesson kakabsat, ti panagkunak. Ngam ti question di panunod ko, Lord, makaka-relate ba sila? Kasi no handa makarelate, handa ma-edify.
handa ma-bless, handa ma-encourage. So, my prayer is, God, help me to say the right words nga DJ ibagak apo, kat makakonect da, kat nagsaya ti apo kakabsat. Dati kita i-share ko nga lesson kadakwada, kat para kadakwada kat very timely. Very timely. No may dakar, alaman noon kakabsat, kat gonta-gonto may makipicture at anang araw. Mapribilis ang damag kat picture tayo, pastor, family by family, kasta, tak-tak, dirag mo lang ta, picture-picture. Thank you, the pastor, thank you sa message mo. Very timely. Ako na DJ preacher, galing ng preaching mo, pastor, talagang parang alam mo yung mga problema namin dito kung kunada kakabsat. DJ, mamin ano lang kakabsat nga medyo palang godjerik na. It's easy for me to boast, to become proud. Kasi not many pastors have that kind of privilege. Considering I'm only 32 years old. Kasi no ako kung ako kadakwada, kat amo yung amok nga adada pastor nga mas maka-deserve. Nga umay ka ta kayong ag-preach. Sino ak lang, who am I? You know, anat pa ibaga ka, dong experience ka da kayo, but I can only share to you. Di kiti parabor ti apo ka da, kami ko nakakabsa. I can only share to you. Jak ipagarop, nga di kiti i-share ko nga message, kat permi nga maitama kadakwada kakabsat. Permi nga maitama kadakwada. Di kiti men, di kiti congregation, kat every time mapapanak, permi nga kararag, parabor ti apo. Iso nga, awan narigat nga aramidem nga para ti apo, gaputan na baknang ti parabon na. Awan narigat kakabsat. Giving, hangag baling nga narigat, detapan ng gaputa dati parabor ti apo. Panakigimong hanag baling nga narigat, di panakigimong kaput dati parabor ti apo. Opo. DJ panangayab ti apo king kagserbi king kuana, hanag baling nga narigat kakabsat ti agserbi ti apo, gaputan na baknang ti parabor na. Kat kita nyo, di kita kakabsat ni kat by the grace of God, uray working da, ni Preacher Alwin, baka agkwa ison ag-retire tumutan, agawid Bicol, taga Bicol. Bicol, men. Taga Bicol isunan. Kat ag-start tumuti work sa Jai. So it will not be hard. Why? Because of the grace of God. Isong ano, anyaman di situation mo itang, anyaman di kasla challenge mo, anyaman di kasla ibakbaklay mo, nga rigat kakabsat, don't carry it by yourself. Huwag mong sarilinin yan. Ang sabi ng Panginoon sa atin sa Hebrews chapter 4, let's open our Bibles to Hebrews chapter 4, please. Verse number 15 and 16. Aswidi ko natin na santuan ng surat, 15 and 16. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Sabi doon, let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Iti kanito ken tiyempo nga kasapulan kakakabsat. Haan mo nga lipatan DJ number 1 nga aramiden. Ti kasayaatan nga obraem ket agkarara. Kumamang ka ti apo, ikamang mo ti apo, ket ti umuna nga dawatem kakabsat parabor. You have to ask for the grace because awan sa balik, what is Panadol in UAE and Biogesic to Filipinos and aspirin to Americans, grace is for Christians. It can heal all kinds. It can deal all kinds and all cases. Itay basta sakit ka, Panadol. Panatang, Panadol. Mabising ka, Dudol. Pambira. Oh, no agsakit tabagin, Panadol. Nagtrangkaso ka, Panadol. Naguyad ka, Panadol. Halos aming nga sakit kakabsat. Ada Panadol na. Kastamot ti parabor ka tayo. Uray ana kakabsat deta. Dawatem ngamin ti parabor ti apo. Ang magkakabsat, na-prove ko deta. Dito yung kawang kadayok, iti church tayo. Duray dito church tayo. Pero may kakabsat everyday. Halos everyday nga kararag ko because, you know, it's all by the grace of God nga ma-preserve tayo eh. You know? Kat
Grace amin ti Apo. Be strong in the grace that is in Christ Jesus. At dagan Apo Jesus, deta nga parabor, iso na ti high priest tayo. Iso ko na come boldly. Ang kayo mo upay. And don't give up. Don't quit. Keep on going. And be strong in the grace that is in Christ Jesus. That is the resource of the Christian life. Pakasarita ang tibiyag tayo sa bali no nga parabor iti Apo. May kadwa, let's go to 2 Timothy, back to 2 Timothy, chapter number 2. Amin na pagdandanagan nyo, ikamang yu ti Apo. Amin. No, da pagdandanagan nyo ita, ibagam ti Apo. Be honest with the Lord. Ibagam ti Apo, kat dawatam ti parabor ti Apo kakabsat. Makitam to. Nga, dapat di panagdawat mo kakabsat, pabulunam ti panagyaman. Deta tinakita. Once ka timpawat ka ti Apo kakabsat ti parabor na, pabulunam iti panagyaman. Ako nam, Lord, I don't know how you will respond to my request. But thank you that you are listening to my request. Kat no kasanut wagas mo, nga mang sulbar dahito nga request ko Apo, thank you. Pabulunam ti panagyaman kakabsat. You will see a dynamic result of your prayer. You ask for grace, pabulunam ti panagyaman, makitam ti dynamic result ti kararag mo. Okay? Second thing is in verse number 2. Verse number 2. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also. So first is the resource of the Christian life. Second, the responsibility of the Christian life. The responsibility of the Christian life. The responsibilidad tayo kakabsat, halang agdingag ti sa uti Apo. No diket isuro tayo ti sa uti Apo. Yes, your responsibility is not only to hear the Word of God, but to teach the Word of God. As a Christian, that's your duty. All of us here. Amen. Han man nga sika, kat ti pakausaram nga mangisuro ti sa uti Apo, kat kastibyan ti pastor, nagtakder ti likodan ti pulpit. But if you have your family, you teach your family. If you have your kids, you teach that to your kids. If you have some friends, isurum kadagiti kagayim mo. Ngem amin tayo kakabsat. Halang ngay nayaban ti Apo, tapno dungag ti sa uti Apo. No di kat isuro tayo ti sabali. Isu nga, ti question, siya sinun kakabsat, ti isurusuron. At data ka din, naadal mo, nga naisuro mo ten iti sabali. Katamuyo kakabsat, ti prinsipyo ti Bible, haan nga DJ, practice what you preach. No. Ti practice what you preach, no anyat ikas kasabam, aramidem. No. Ti ibagbaga ti Biblia, preach what you practice. No anyat di aramidem, isut ikasabam. Kaya't nangasawan, dinggag nga umuna ti sursurot Biblia, aramidem ti biyag mo, samo isuro ti sabali. Tanarigat mo nga isuro, jay tim aramidem. Kat deta kakabsat ti may sangain, in-emphasize ko ijay. That you know, if you are going to teach the Word of God, let us make sure nga di isuro tayo ti sabali, kat makita di biyag tayo. Kahit papaano. Isurok ti giving kakabsat, alak, hanga deti ko ang by God's grace, makita yung kakabsat ti biyag. Diba? Isu nga di yan announce ko dito, di giving ko, I don't do that para magyabang sa inyo. Ano ko matipalangguan ko kat parabor ti Apo day jay. Hanga nagtaod kanya kay nagtaod ti Apo. But why am I sharing that? Because I want to teach you. I want to influence you. I want to inspire you. Oh, kat naibunong kakabsat, the other Sunday, digitjay balansetay ti first fruit. Ni Preacher Alwin, kas na ni Pastor John kakabsat, singirin na ka. No umay ti pa nag-first fruit na jay, kakabsat, 1 month before, message sa na amin na miyembro na. Amin na miyembro na. The most effective communication in UAE, kakabsat, messenger. That's the most effective communication. Messenger, no text.
So message sa naamin nila, itong balanse mo, ito ang commitment mo, itong binigay mo, itong hindi mo pa binigay. Lahat yan. Basta ni Papa Kapsat, singirin na kapi, di ka nag-tights ko na. Amin ang membro na dyan, talaga Kapsat. Iso nga, by God's grace, napintas mo ti giving da. Ganon. Kat naibunong ka datay the other Sunday, kat nakita jigi, giving ko Kapsat, my commitment last March was 200,000 pesos. I don't have that money. Ngam ti commitment ko ti Apo, amin nga love gift ko ti speaking engagements ko. Iso dayjay ti mang sulbar di commitment ko nga 200,000. Kadyak na pupuutan ka Kapsat, babaan ti parabor iti Apo. Nga, ibaga ni Mrs. Kanyak, di balansek, manupay di jay, is 50,000 pesos na lang. So, jak na pupuutan, nga digiti pagpiprit sa kadadadala gift ko kat i-deposit ko nga sa igudang kakapsat at may nga makastok kat nakaabot ti 150,000. Kat deti total kakapsat iti love gift ko kakapsat nga i-JUAA. Mano nga dirhams kakapsat deta. Kasi di ito dangan niya kat pasaray dirhams, $1. So pinabarya ak amin ti dollar ang kakapsat. Kat umabot ti halos 250,000 pesos. Iba ka kadakwada dyan. Etong love gift nyo, first fruit ko to ko na. Siyempre, handa ko na nga dyan love gift. Binigyan natin ng maraming pera, maraming mabibiling pasalubong. Baka kadakwada, etong love gift nyo sa akin, first fruit ko to. This is my commitment to the Lord. Oh, this is my first fruit to the Lord. Kat iso nga kakabsat, hangko iba ka di chay tapnog palangguan. But to challenge. Kahang ko mai-preach ti giving kada kayo kakabsat, dohan ko i-practice. Iso nga, no kayat tayong agbalinteng effective, nga mangisuro ti sabali, di kita insuro ti hapo kada tayo, dapat makita ti biyag tayo dayjay, kahit papaano. Hantay man nga perfect pa'y kakabsat, we are still growing. Pero kahit papaano, di kita maad-adal tayo kakabsat, nga mga ganti sa uti apo, kat may apply tayo ti biyag tayo. Soktap no mabalintay nga isurot sa bali. Because the design ni Apo Diyos that the Bible kakabsat, that it should be passed from one person to another. Ang mga kakabsat, from one person to another, from one generation to another. Maipasa deta kakabsat verbally. The responsibility is to teach others. So, lahat tayo rito. No one is exempted. If you are a child of God, ti trabaho, kat isurum ti sabali, di kiti na adal mo. Kastama mo ti agpamilya ka. Anak isurum ka, di kiti andak mo, di kiti nasursurum mo't lat panagbiag. Anak ibalakad mo, kat di kiti nasursurum ti experience mo. Ti education mo. Ti exposure mo. Ako na, barok kastoy ti mangubreta, kastoy ti aginaw, kastoy ti agdalos, di ba? Kastoy ti agtalon, kastoy ti agubra, di ba? Kastoy ti, kastoy ti agkarpintero, isurom. Kakasano pa ng isurom, hamon na ibagbaga ipakita. Kastoy ti agigamartilyaw. Di ba? At narigat mo isuro kakabsat mo, di mo napadasan. Mabalil na tamat nga isurom, nga may mayat nga isurom, di napadasam. At nalalaing ka mga ibaga, at aktual mo ka. Di nga may kastat biyag. Even the nature, even the natural side of life will teach us, kakabsat, nga hapmo maliklikan, nga isurot sa pali, di kiti naadalmot pa nagbiag. Isong Kristiyano tayo, hantay nga maliklikan, nga ti trabaho tayo, isuro tayo ti sa bali, di kiti naadal tayo ti sa utiapo. Deta kakabsat ti responsibility to teach others also. Narigat mo isurot swimming, no, di mo mo tamog langaw eh. At kondak kang ti swimming lesson. O summer swimming lesson. Okay, ubing kastoy ti ag-swimming ha. Breathing exercise. Breathing exercise. Stretching. Kastoy. Okay, now, intayon di swimming pool. Kung na di kiti ubing, sir, kita miman panaglangoy mo? Ha, da kay ti aglangoy. Hindi ganun eh.
No di kat sikat mapanjay danom. Kat ipakitam kasanot agkuyat. Di ba? Kasano nga iwayat po di imam. Kasanot agpatapaw. Kastoy. Ipakitam. Ay kasta. Kasta't mangisuro kakabsat. Narigat ti mangisuro. Ngem no nakasursuro di inadalam kakabsat. Dakkel nga accomplishment neta. Kala ko makadating nga naganna. No naisuro tayo nga nasayat, di kiti anak tayo. Ti gusto nga pa nagserbi ti Apo. Detat may sa kadaklan nga accomplishment tayo di pa nagbiag tayo kakabsat. If we have taught them proper service, proper worship, proper Christian life, pag naituro natin yan sa kanila, that is one of the greatest accomplishments we have in our entire lives. Deta kakabsat. Isungahan ti maliklikan nga ti responsibilidad ti Kristiyano mangisuro. Isungahan ti kumala umay makigimong agdingdingag, agisuro tayo. Take unakon, haan ka man nga Sunday school teacher, haan ka man na preacher, haan ka man na pastor. Ngayon no, dadigidit at tao nga insaad ti Apo ti biyag mo, haan mo nga maliklikan kan malapdan, nga digiti na adal mo, maipakitam kadakwa dagat isurom, kastoy. Ha? Kasla ita, uray deta ko kausat, deta oras ti pa nagigimo, teaching yan eh. Training yan talaga. Isurong nga ko ng anak ko, ti oras ti gimong kastoy. Iso nga dapat, no rabi nga minang kastoyan. No bigat ti Domingo, kastoy nga minang kastoy deta. Isuro man talaga. Amin na ba by God's grace masursuro? Nang runa, no, nalaing nga mangisuro. Amen po ba? Api nga mapangkeg, basbasa. Tapno sursuro. Amen. Kadjay teacher, anong trabaho na? Agisuro. Mano nga tawang kakabsat ng isutop ubran. Kat dayta nga naadal mo nga sursuro, isut pa magbalingking katakarir mo. Kat nang runa pa'y kakabsat, dagiti adal kan sursuro ti Biblia. Oh. So nga, deta, the responsibility of the Christian life is to teach others also. Amen po ba? No, awang paiking ka, dahil nga ba nagita, kahit nga sawan, kunil-kunil pala ta Christian life, hindi ka serious. Hang ka serious. No, awan pusom kakabsat, nga mangi transfer, kan mangyadal ti sa pali, di kiti abat adal mo, mangipakpakita, hang ka pa'y serious ti Christian life mo. Kasla mo nagbasbasahan na serious nga agadan. Kakabsat, we should be serious in our Christian life. Amen? Okay, hindi may ikatlo. Third. Verse 3. Thou therefore endure hardness as good soldiers of Jesus Christ. Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. This is the rigidness of the Christian life. Or the realities of the Christian life. So, ti umuna, the resource. Number 2, responsibility. Number 3, realities of the Christian life. Tibiyag tayo nga kas Kristiyano kakabsat, hanggang nalaka. At ako na nang orot ijaykot, endure hardness. At daami nakita kakabsat ti struggle ti biyag ti Christian life. Nga di kiti struggle tayo nga kas Kristiyano, mabaling at dada, so magmamanong struggle tayo, nga kastamot ti problema di kiti unsaved. Ngem adu da kiti struggle tayo nga Kristiyano, ngahan nga mapadasan di kiti unsaved. No agbagyo sa pasa, Kristiyano kung saan. No aglayos sa pasa, Kristiyano kung saan. No umay iti recession, sa pasa, maapektaran tinata kahit papaano, Kristiyano kung saan. Ngayon, adda digiti struggle, ti biyag, ti maysa nga Kristiyano, nga na mapadasan digiti unbelievers. Isu dayjay ti ibagbaga ti Biblia, nga anduram dagiti rigat mo kas maysa nga soldado ni Kristo. You are not enduring hardships as an unsaved or unbeliever. You are going to endure hardship as a soldier of the Lord Jesus Christ.
Among ti soldado kakabsat, adut pa kaayaban na. Kat digiti pa kaayaban na nga mission, it involves a lot of endurance, sacrifice. Kasam di kita soldado kakabsat no, mapandatibay sa nga misyon kadagyan da di bantay. Awan ti matinong nga si Arda. Di ngamin. Ken mapanda ag toilet. Mapanda tumaki nga anytime agayab di commander da. Kato agapurot dik na nga kunaan agad. Let's move! Kunaan agad po talaga kakabsat. Durehan na nakaililon. Alagan nga agsapsapol ka pelat mineral water nga paghilom. Awan na tissue. Tuy hamukong ko na. Amen? Ijay kakabsat mo't kat nabintas mo't si Ardadjay. Ti gold dadjay kat amoy ti UAE kakabsat na nga tumulan. Napansin ko, aming nga napintas nga makita daga digiti country, tuladan da amin. Tatta kakabsat ti tultuladan daga di toilet ti Japan. Ngan og tugaw ka, masense na digiti sakit mo. Haba kakabsat, aman, at ti Japan ti Jai, nagtugaw ka, masense na digiti sakit mo, arthritis mo kadakwa, diabetes mo, jay bawal kakabsat, at sensor na. Kapuot ka pa, di kasta nga bawal kakabsat, ya? Kaya nalpas ka katimbak nga kasta nga ibagana. You have diabetes kunana, undo ibagana nung anat diabetes, anat sugar level mo. Aba, Lester, ewan ko kung aware ka dyan, pero that project that the UAE that tagakapsan. World class. Permi nga world class. Kakapsan. Aming nga CR kat adade, daming kas dyan nga. Daming. Kompleto kakapsan. Sensor. Ati digiti pagkwada ti handwas, sensor daming. Sensor. Awan unay tao nga ubra dyan. Talaga nga kwa. Nakapimit na sa CR. But if you're a soldier, hanakas na birbiro kang. You're not looking for a comfortable life or a life of convenience. Iso nga kapsat, amoy dito it suffering sa Christian life kat masubok ti commitment mo. Masubok ka nga talaga, masuot ka. Hanggang kailan patingga nga kapsat ti commitment mo ti abo. Iso nga napintas ba't nga masuot tayo, tapno makita't commitment tayo. Ang mga kakawsaat, by the grace of God, napintas ba't nga adot pa kasuutan tayo ti biyag, tapno makita di commitment tayo nga agserbi ti Apo. Because whether you like it or yes, talaga nga ti Christian life, kakawsaat, reality, there are many struggles. Katamoy no apay kakawsaat, nga adot struggle ti Christian life tayo, because of the devil, the world, and the flesh. Di Satanas kat is the God of this world, guna na ti Bible. Kahit nangasawan kakabsat, ti goal ni Satanas kat i-discourage na tayo. Ti goal na i-distract na tayo. Iso nga dadigit isurusuro ti Biblia nga aramidem, tapnohang kamaya dayo. Kuna na kat de, come out from among them. Kuna na ti Biblia, at nakakayat nga maya ayos ka. Makita natin yan mamaya. Adaking ka, no, doon na patagking ka dahil Christian life mo, talaga kakabsat nga aywanan. Ngam no awang patagta Christian life mo, talaga kamwat may kalata. Tiltila, dalatat papapanam, kaduan ko namin na awang patagta Christian life mo king ka, hamu-amu nga aywanan. You see? Ngayon to, among nga napatagta pamatim, napatagta pa nagserbim ti Apo, napatagta Christian life mo, talaga kakabsat nga dinggam di kita ibagbagat Biblia, tapno maaywanam ta Christian life mo, kat makapagtultuloy ka nga agserbi ti Apo. Amen? These are some of the realities. So nga, nariga kakabsat, life is very busy nowadays. Nakat ado nga attraction, di ba, nakat ado, nakarot ka na kwa, da jay kat amoy ijay, kakabsat, ti cost of living ijay kat kwa, available. Amin na brand at dadjay. Amin na brand. Kakangina, Louis Vuitton, ay ordinary ulat pa pan gumatgatang sa jay kakabsat ng Arabo. Dikit agtutubo nga lalaki at papada gumatang t-shirt nga Louis Vuitton kada sapatos dagat. Pagkalaran da kwartada dikit yung kunakatanak. Digi na magkakabsat ng
Available. Amin na klase. Anak brand yo, ibagam. Ha? Made in Kurukor, awan di jay. O, ibang na brand mo, dadjay ka kapsat. Ha? Ha? Okay? Awan di jay. Saka ijay ka kapsat, bawal ti agilakot imitation, tiliwon na ka. Iso ano na pang kagimatang, sigurado nga authentic na dagatangan. No naglakok at imitation, tiliwon daga ka kapsat. Lalo Pilipino kay deportar daga. Datay ti mahilig ti imitation ka. Authentic amin. Alahas, authentic di kita nga gold. Di ginatang ti Dubai nga regalo dagan Pastor Abante nga Breitling nga kapsat nga relo, almost 500,000 di bayad na. Tinang shoulder kat young people. So that ang gatang kakapsat di Jereluna. Authentic. Amin na klase kapsat. Ijay kat bawal ti over-speeding. Once ka nag-over-speeding, multa ka, 600 dirhams manoyadan. Ha? 3, 6, 9,000 pesos. Nag-over-speeding ka pa lang araw. Katana pulis timang paraking ka, camera. Camera ka kapsat. Install di camera everywhere. Once ka nag-over-speed, 80. Nung nagsobra ka ti 85, tak! Kunanan. 1 minute. At sumang ko na text message mo. So nga di cellphone number mo, nung gumatang ka, damagan na cellphone number mo. Kasi di cellphone number mo isot identity. May isang identity. O, sumang po di text message, you have to pay 600 dirhams kunana. So nga disiplinado mo ti tao dyan. Saan? Ganon. Amin na klase, talaga mabali mo nga gatanan sa dyan. All brands. All kinds. Affordable. Available. Affordable. Accessible. Oh, so amin na Pilipino dyan, talaga enjoy na. No, sailing nga kapsat, perme. Talaga isulat ayon ti Pilipino dyan. Sale. At dapat jag sale ka kapsat nga 90% off. Magkasong deda? Dyan sapatos nga, 10,000 sa karibo at bayad dan. Oh, iso ko na di kakapsat di pag sale pastor, Pilipino lahat ang nadyan mo na da. I-box na iyawid ang Pilipinas ang kakapsat. Sa dandong ba't na ilakot to eh. O diba? Ano yung talaga di Pilipino? Affordable. Di kita kakapsat temptation. Do di mo pang panunutan, awan maitod, buti apo na tatala, gat-gatang ti ubramaw. Awan na kakapsata, pero maitod, buti apo talaga, gat-gatang ti ubramaw. Makakita ka sale, apo, karga. Oh, numatamag po da sale, mapangkamanang. Uray, jak, gumatang ko naman pa ng sipsipot mo. Kunanan tuking katapanunot mo, man-mano de, tanga sale, kunanan naging ka. Urayang makatawang manang, kunanan naging ka. Deta rigat mo to. Uy, napiala nga isumot ti panggungo ng pagbagin, kunanan naging katapanunot mo. O, di ka, di pang first fruit mo, tuno pa nagpe-first fruita na yun. Awa, natamnay to the spiritual life mo, natawang maitid mo. Natamnay, so adot natatamnay nga Kristiyano kakapsat, at adidang mo nga aywanan tis the worship da. Agpepe so de kakapsat, alausto di magbaga kuno saan. Natamnay ka di giving, natamnay ka di gimo, nga lubong mo ti ayan ti biyag mo nga men. Kat di mo makita nga taktika ni Satanas sa amin di kita. Taktika ni Satanas. Iso nga we have to know the realities and let's move to the next. Bilis ang oras natin. Verse number 4, no man that warreth entangleth himself, kuna na maigalot with the affairs of this life. Ano dito yung affairs of this life, may magbaga na kakapsat. Dagiti banag dito'y lubong. Amen? What is that? That is the restriction of the Christian life. Oh, tibiyag ti nga Kristiyano, hanga kamwat may hanga takay kayat kunatan. Tibiyag ti Christian life kakabsat, at the restriction na. Alam ko ag-drive ka, takay kayat ko pa nag-drive ko na. Alagat, maaramid bulat ta. Ngam si kanto tagbayad. Agbayad kanto Ano dyan nakita kita nga na uding kakabsat, ijay sa, yan na deta nga Germany. Kakabsat. Diyan ka mo, basta somewhere, dito Europe.
Ket adalintag ijay, nga ti multa ti overspeeding, equivalent ti 1 month salary. Overspeeding. May isa nga country ti Europe, deta kakabsat. Overspeeding. Your multa, your fine is equivalent to 1 month salary. So, no ti sweldong kuma, ket $10,000 kakabsat, kaslakas jay ti bayad ti overspeeding. Ket amuyo kakabsat, sometimes ti tao, kaputa adut kayat na nga aramiden, dete breaken na di restriction kakabsat. Kayat na nga breaken di restriction. Di kiti daduma man, question na randa di kita restriction. Anyamot di kiti, api nga iparit na. Takalawlawat, dalan api nga 80 talat ito, da nga speed mo. Tihandaan mo tataw kakabsat, di kito traffic restriction, kat na ikadeng nga ti purpose na safety kan security. No ti apo kakabsat, ada iparparit na king ka, hang adete kayat nang agbaling ka nga naliday. Ngam di kito iparparit ti apo pagimbagam. No kunana nga binat unequally yoked with unbelievers, ada rason ti apo no aping ibagbaga na king kadeta. Kat saan mo nga dapat a breaken deta nga restriction ti apo kakabsat, ta sikantot marigatan. Sikantot marigatan. Iso nga, as Christians, we have been given biblical restrictions. Ala, amin tayo kakabsat. Guilty tayo nga adut na labag tayo ti apo. Am I right? I am not perfect. You are not perfect. Many of God's restrictions in the Bible, we have broken them. We have transgressed them. Kat amutay ti rigat na kakabsat, no break ti restriction ti apo king ka. Tama po ba? Yeah. Iso ano kunana kat come out from among them and be ye separate. Di kunana ti Biblia, when sinners entice thee, consent thou not. No allukuyon da ka, dagiti managbasol kat among nga titurungan da kakabsat, kat dakas hangka nga umanamong kunana. Consent thou not. Hamo kung kuna nga, kayak deto, hamo kung kuna. Tamay mayat kakabsat nga liklikam, kaysa tadakan to dyan, resist ka, kat tuno agawid ka, puro sorry ka ti apo, sorry apo kung kuna. Naawatan nyo kakabsat? Iso nga as Christians, God said, we should not entangle ourselves with the affairs of this life so that we may please Him. Ijay kakabsat, ti design ti, amuyot design ti traffic na jay, ti kalsada. Dikit jay ko kakabsat kat 6 lanes. 6 lanes, sagi 6 lanes. Nakalawlawa, ngam nakaadulat ang alugan. Kat awan aldaw nga awan disgrasya. Nga ti disgrasya ka na yun, puro karambula. Dadakkel ti lugan datjay kakabsat. Digiti Fortuner tenga rod dito. Ijay, ti makina na kakabsat, B6. 4.0 nga gas. Permi kakabsat ti gastar na. Ngam ijay nakalaklakat gas at Middle East nga rodan. Iso da paggapon ti gasolina ti amin na lubong. Nakalaklakat gasolina jay. V6. 4.0. Deta pa lang biram dito yung kakabsat kat mabiting ka no dakat jay. Di kita lugan tayo dito. Mabiting ka jay. Once nga sumrek ka ti highway, hindi jay interstate na, no sumrek kang kakabsat, talaga biraan. Kasi napaspas ti lugan. Kat ijay kakabsat, iso nga 80 lang, kan ada distansyam, hamo balit at tututukan. Tangamin ijay, basit lang at tudo nakagalgalis ti dalan. Ti ispaltod dyan, nakala-ispaltod toy. No nabasat kalsada, nagalis. At ahang nga design nga para tudo, na design nga para init. Disyerto nga ron. Iso ano nagtudo, nakagalgalis. Kat basta da disgrasya, karambula, 4-5 nga luga nagdudong parneda kausan. At ano, nuhan na maigawid na prena, didiretso yata. Agkos man di traffic ng 6 lanes. Ganon. So nga nakapan ijay, ti speed limit 80. Tapos iba nga nga distansya am deta sangom.
Di kita mo dadubagin lalaing, kaya ko na anang orba pasama. Sometimes kas day tayo kakabsat. Kaya kong kunam. Kita ba? Lumamis kan to man eh. Lumamis na spiritual life mo. Maya dayo tarik nam ti Apo. Matun-uyam ti agserbi ti Apo, maya ti commitment mo. No, dim amo nga, bantayan ta biyag mo, nga wisi-wasi ka. Aglamis. Iso nga, the restriction. Kat kasapulan ti Christian life, ti may sa kasapulan tayo, disiplina kakabsat. Because a disciple must have discipline. Amen? Maude, by the grace of God. Okay kay pa, amen? Still alive? Itong Sabado kayo practice choir na makaawit tayo nga sa God. Okay? 2 Timothy chapter 2 verse number 4. No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. Tapnon ay ayo na dayjay nga nangayap ken kuana. That is the resolve of the Christian life. The resolve. Ano't resolve tayo kakabsat nga maguna? Decision. Isut goal tayo. So di ay won tayo ti Apo. No apay kakabsat nga liklikan tayo, dagiti mangpalami isti pamati tayo. No apay nga liklikan tayo, dagiti makayadayo kada tayo ti Apo, tati goal tayo kakabsat ket ana, to please Him who had chosen us to be a soldier. Tapno maparagsak tayo suna, maiayo tayo suna, makapagserbi tayo nga maipahay tayo ti best tayo king kuanan. Amen? And then, when He will come, tinto ibagana kada tayo, well done, thou good and faithful servant. Kaya tsumot lang nga maiayo ti Apo ti biyag yung kakabsat. Kaya tsumot lang nga ti Apo kat maragsakan. Kaya tsumot lang nga ti Apo kat isot ma-glorify. Kaday tabiyag mo nga impabulod na king ka, nga tagtagibanan na, nga pampanunutan at pagsayaatan. Would you like God to be glorified in your life? You like God to be pleased? You like God to be magnified in your life? That should be your resolve. Ako ng Apo, this is for you. Para sa iyo to, Lord. So I am willing, Lord, to endure. I am willing, Lord, nga i-separate ti bagi kadigiti banag, nga mangyadayo kan pakaladaangam, Lord. I am willing nga agserbiking ka, during narigat, tanabak ng ti parabor mo para kanya. Why? Because I want to please you in my life. I want to glorify you in my life. Kat deta kakabsat, tinagbalin nga goal ko by the grace of God, di ba pang ko JUAE. Nati Apo kat maidaydayaw, nati Apo kat maragsakan. Thank God for the nice comments of the people there, the appreciation. No, they told me, ginganay tatag, mas message pa lang, di giti tao da jay. Agpating kadjayang kakabsat, ti panaki-minister ko kadakwadan because napanak lang nga guest speaker. Kaya't ko nga ti puso dagat di pastor daha nga siya. Kaya't ko nga ti puso da di preacher daha nga siya. So nga, tilang maibagak, di message da, to God be the glory, keep serving God. That's all. And I should not continue to communicate with them. Kausad, because hangko kayat nga, baka siyak to ti pagdamdamagan da problema da, no, they have their pastor. Da bukod da nga pastor ijay. So dapat kakabsat nga pangikamanan da. Numampay kasta, aging ganay ta. Pastor, thank you. At DJ may sa kakabsat nga taga-abra. Kakabsat. Kat kunana, Pastor, since day one, kunana, amin na preaching mo, permi nga mabembendisyonan na kunana. Kat to God be the glory for those appreciation, pero di kayat ko lang nga mangagkat, DJ, kung nati apoy di agawid at kumakunana, you've done well. That's all. Kauray, amen da amin kakabsat. Nung kuna ti Apo, hanak ka naragsagan nung kuna. Useless. I just wanted to hear, you've done well. That was my prayer. That deta ko mati-desert ti puso tayo. Amen?